Dok. Yup. Baik, Pak RT. Sehat, Pak RT. Jadi, kama Dok tadi? Eh, Godok lah. Kama Godok ni? Pai jalan-jalan, Pak RT. Jalan-jalan, kama jalan? Pai jalan ka Lubuk Minturun. Tapi tangah sawah? Iyo. Ha, tu? Ko sesatkan dek Bang Egi ko. Iyo. Ko ka bypass tembusnyo, Pak RT, kan? Ka bypass? Tapi tangah sawah tu ka bypass lah. Iyo. Kecek wak tak ka bypass kan? Tu? Kanan, Dik. Kanan. Dik atau Dok? Dik. Dik apo? Hah? Dik tu samo jo Dok mah. Ya, ya. Samo kan? Samo ndak? Ah, cari di Google nanti ayo. Ya. Dik tu samo jo Dok. Lah translate tadi. Ah, iyo. Ah, tu? Ko lah tibo jalan krekel kan, ko lah raso sampai di sawah, ko jalan sampai ka ladang raso, Bang. Krekel tangguang banyak, ah. Ndak, kiri, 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 kiri. Ah. Patokannyo ado. Apa patokannyo? Kampus Bung Hatta. Kampus Bung Hatta ado tu. Ko jalan setapak kan, jalan pematang sawah ko. Lewat. Honda lewat tu. Lewat ndak? Lewat. Tapi pematang sawah nyo lewat Honda apo ndak? Lewat. Ah, tu. Luruih se lah. Dipaluruih lah. Kama paluruih? Ki urang ko basalisi kan. "Bang, Bang, Bang, awas, Bang, awas, Bang. Minyak Honda habis." Minyak Honda sia habis? Minyak Honda urang yang basalisi samo. Awalnyo minyak Honda inyo pertamonyo kan. Hah. Lah milak, mati lah bajak ko. Hah. Awak ni sasak minyak Honda, habis ya, suruah isi minyak Honda kan. Itu bana? Ah, baliak lah, baliak. Jadi sia masuak sawah? Jadi Bang Egi masuak sawah. Ah, tu. Itu. Lah, itu sih. Ya. Ini Maransi, Pak RT. Ah. Di Maransi kan jalur luruih, jalur duo tu mah. Di ujuang jalur duo kan ado jalan krekel, Pak RT. Iya. Kiri kanan, Bang. Tembus kan tibo Tangah Aia. Tangah Aia tibo tu. Iyo. Situ sampai situ di belok kiri. Belok kiri tu kan nampak tu gedung Bung Hatta tu. Ya. Ah, awak gedung Bung Hatta tu lah jalan tu bypass tu. Ya, ya. Luruih sidik, kecak tibo di sawah. Mano pala paluruih yo ka sawah? Lah, masih lah, sawah lah. Lah luluak sawah, muko mambeknyo lai, mabelok, baputa baliak, Dik. Ko minyak Honda lah sakotak lai, Bang, kijok-kijok. Ko mandorong nak beko. Abang ndak ado piti tadi kat dia. Tanang. Tanang, tanang. Itu katonyo tadi kan. BLT ado. Iyo. BLT ado. Ko 5.000 lai ado, cek abang aku kan. 5.000 ado dapek. Limo, kan itulah, ko ado minyak Honda. Serius, ka ma? Ka kos se lah. Ka kos sia? Ka kos inyo. Awak nanyo ka kos, kalau inyo ka kos sia ko? Egi Sutomo. Egi Sutomo. Sembarang je magi namo. Egi Sutomo. Eh, gas 3 kilo, gas 3 kilo. Carito takongkang tu banyak, carito takongkang gara piti 5.000 tu. Ah, iyo, baa carito. Jadi. Yo, tarik lah. Itulah kronologi awal sejarahnyo. Awal pulang karaja, ka, pai ka bilo ko, bilo, bilo? Hari Jumat. Iyo kan? Jumat bilo? Ini hari Senayan ah. Ini Jumat lah. Ah. Hari Jumat. Bang Egi manelpon kan, "Jampuik abang," kato, "Dik." Abang maapo Honda katonyo kan. Jampuik Honda. Jampuik Honda, tampek ceweknyo. Tampek cewek di ma ko? Nah, ka pondok. Pondok. Tu? Sambil bajalan lah. "Dik, pinjam piti." Balik. Ado piti dulu yo. Kosong bana. Untuak a tu, untuak bali paket ko, duit nasabah dak ado, paket telepon tu aja. Internet dak lo ado tu. Alah baduo nasib sampai sapanjang jalan kan, sampai ka jambatan. Ko alah baduo dek motor ko? Alah. Sampai jambatan Siti Nurbaya kan belok kiri samo Pak RT tu. Tapi jauah awak, Pak, samo Pak RT kan? Iyo, awak japuik samo Pak RT. Ko dari ma ko? Awak dari siko. Siko ko ma ko? Dari Taplau. Ah, iyo, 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 iyo. Luruih se. Ah, tu. Sampai sebelum jambatan Siti Nurbaya, di bawah kan belok kanan, belok kiri tu. Kiri kanan? Kiri. Ah. Belok kiri. Ah, tu. Baru dari simpang ka kiri tu baru kan. Ko salang kancang samo Pak RT mah. Salang kancang bawa motor? Iyo. Jadi, nampaklah pitih 5.000 sambil jalan kan. Caliak ka balakang kan, matian tagak se Honda, Bang Egi tadorong ka muko kan. Iyo. Balari. Iyo tu, Ibu. Iyo, pitih 5.000. Kalau mah adu-adu nasib tadi mah. Sasamo ndak ado, yo? Samo-samo kosong lah adu-adu nasib kan. Dapek pambali rokok beko kan itu. Pambali aia kan. Dek saking kancangnyo balari kan. Nyo jauah balakang kisaran Kisaran apo? 10 lah. 10 apo? 10 meter. 10 kilo. 10 meter. Saking talewat ko, talewat. Talewat. Dek kancang bana kan. Iyo, iyo, iyo. Honda rem Senin Kamis lo. Pakai sepatu lokak. Sepatu lokak ko ndak lakek di aspal kan. Ndak manggigik jadi aspal doh. Bagigi sepatu. Bamuncuang yo. Iyo. Ah, tu. Di dek kancang balari. Iyo. Tajatuah lah dek ambiak pitih 5.000. Sia nan tajatuah? Awak. Jadi Kodok yang mangaja pitih ko? Iyo. Mamatian Honda langsung lari? Langsung balari. Tu Egi campannyo. Batinggan di Honda. Awak digalak-galakan pas jatuah tu mah, tampek urang rami, Pak RT tu. Oh, sadang rami urang ko? Iyo, di muko urang rami lah, galak se urang mancaliak awak kan jatuah kan. Iko dak tahan dek galak dek tu. Sambil bajalan, cemeen awak pertamonyo, akhirnyo, "Dik, pakailah Bang pitih 5.000." Iyo, mau itu bakawan, Dok. Manyalamakan kawan. Manyalamakan kawan, biarlah awak tajatuah, iyo, tajatuah. Awak digalakkan tu. Sapanjang jalan itu sajo otaknyo. Itulah model kawan tu.